Lɛebd yestetmir هذه الأيام لتذكير بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه مهمة جدا. سنذكر الآن بعض النماذج تضاف إلى ما استمعتم إليه باش نفهموا بلي لا بد أن ندرسها، لأنها هي الترجمة العملية للوحيين، للكتاب والسنة. Tlata, daɣ ahat mi ara nɣer ssira n Nnbi عليه الصلاة والسلام، نداوي ونعالج أمراضنا، نرمم مواطن الخلل في حياتنا الاجتماعية، الاقتصادية، السياسية، الثقافية. Ilaq ad nreqqeɛ, tura nehder ɣef terqiɛ ṣṣalat. Ad nreqqeɛ même tudert-nneɣ. Illa wanda teqqers tudert-nneɣ. Illa wanda nxuṣṣ mliḥ. Furṣa, kan ad ɣ-d-smektin lecyax, ad ɣ-d-smektin lmumnin, wa d-ismekti wa, qal ay atmaten, yyaw ad nseggem iman-nneɣ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akka i yella, nekni nebɛed f ssunna-is, f ssira-is, yallah a buha lmumnin, ad ndawi iman-nneɣ, Ṛebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. هكذا. وفرصة كذلك مهمة nniḍen, bac لتحبيب نبي الإسلام إلى الناس. فرصة ذهبية نستثمرها باش نحبب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس، إما إلى المسلمين أو إلى غير المسلمين. والحمد لله، ass-a acḥal n lɛuqala di ddunit, wigad yessexdamen allaɣ-nsen, kecmen-d lislam u cuhden لا إله إلا الله محمد رسول الله، ما شاء الله. Ad d-tafeḍ Maurice Bucaille asmi yekcem, mačči kan akka sahla. Ad neṭṭef مثلا Arthur Allison, مختص في الفيزياء النووية. Arthur Allison, kif kif, almi yeɣra, wa illa amek ad yekcem lislam أصلا. Physique nucléaire, atan di Briṭanya, ur d-ikker i tmurt-nneɣ, wala gar inselmen, wala. Iɛac akkenni, cwiṭ lmasiḥiya, cwiṭ lkufr, cwiṭ. Mi yekcem lislam di 1985, Arthur Allison. Ad nehder f Garaudy, tessnem akk fell-as, lfaylasuf lfiransi ccahir, Roger Garaudy, yuɣal الرجاء بعد ذلك. Garaudy-agi yekcem lislam. Illa philosophe, illa رجل الحوار, isem-is l'homme de dialogue, رجل الحوار. Ur yesteɛrif akk s lecɣal-agi. كان كاثوليكيا في التدين، في المذهب الشيوعي، ثم صار منظرا شيوعيا، يخدم des théories di le communisme، يعني حاجة كبيرة بزاف. Yuɣal ikteb-as Rebbi, iqqar, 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 xaṭer isem-is l'homme de dialogue, yettqellib f lḥeqq anda tella tidet. كان يبحث عن الحقيقة فوجدها. Mbeɛd am win iffuden, yeswa aman n lebḥer, yeqber mebla ma iruḥ aseffad. Swa ayen tebɣiḍ. Walakin mi teswiḍ aman, الحمد ترتوي, ad k-iruḥ fad. Akka i d-yenna même netta, d'ailleurs asmi yekcem lislam, di 1982, qbel Arthur Allison 3 snin, Garaudy-agi, d aṛumi, philosophe, d ameqqran. Alors acu d-yenna? Awwel ttesriḥ, la déclaration tamezwarut-ines, acu s-yenna? Yenna-yas, ترجمتها بالعربية: الآن وجدت في الإسلام ضالتي. S teqbaylit, almi tura ufiɣ iman-iw. Mani ɛerqen-as iberdan, tura yufa iman-is. Mbeɛd 3 snin, d inebgi Lezzayer, yusa-d ar Bgayet. Garaudy yusa-d ar Bgayet. Uḥḍreɣ-as en personne, شخصيا, uḥḍreɣ-as, والحمد لله, d ineslem, d ineslem am netta am nekkni, والحمد لله, dayen, ixdem-d muḥaḍara, ما شاء الله, تصور معاك قطب, un pôle, am wagi, ikcem-d. Lukan mačči d ddeɛwa i sxedmen medden, akken d-yenna Rebbi deg wawal-is, di Leqran, di surat Nneḥl, الآية 125, yenna-d: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. ومن الحكمة، يعني، استثمار هذه الأيام المباركة في دراسة النبي صلى الله عليه وسلم، في استيعاب منهجه، في كذا وكذا وكذا، إلى من الحكمة، وهذه من الحكمة، والحكمة لا تختزل. زعما ad تسامبليفيض الحكمة في مجال محدد، لا يمكن. من الحكمة ألا تختزل الحكمة في مجال محدد. هذه معاني عقلية منطقية لابد أن تدرك. Ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yiwen lebḥer, err-iyi-t-id di tqerɛet. neɣ di la citerne. لا يمكن، لا يقول هذا الكلام عاقل. Yalla. Ṛebbi yenna di surat Nneḥl, tizizwit, الآية 125: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Mačči axcen neɣ s wayen nniḍen. Lxucuna-agi, aṭas i tesserwel si lislam, ما نخبيش عليكم. Aṭas, aṭas, yerna aṭas. مشكلة كبيرة. إذن لابد أن نراجع أنفسنا. Ad nezzem iman-nneɣ, ad nesɛeddi iman-nneɣ di scanner, deg uɣerbal, ad ngerrez iman-nneɣ, u Ṛebbi subḥanu ad ɣ-d-iɛiwen, u ad ibeddel tagnit n tudert-nneɣ s ayen yelhan. Tella lḥikma nniḍen, tekrim, Allah ibarek nnas-agi akk, ṭṭalaba, di Lezzayer kan, آلاف من الذين كرموا di lmunasaba. Ad tafeḍ yiwen yeqqar yewweḍ, yeɣra 50 ḥizb, ad s-yini ilaq ad ɣreɣ ad rnuɣ 10 leḥzab-agi, s liḍen n Ṛebbi, ncallah, sliɣ lmulud, madam tella lmunasaba, ay xedmen tekrim, ad s-xedmen tekrim, ih. Anɛam, ih.